kaso di kontra Jason Matilda. Jason Matilda a wòrdu akusá di a mata su tata dia 13 di desèmber último. Un relato hopi amplio ku a sali di esaki kaba riba tantu riba 24 Ora komo riba Matutino Trempan, unda ku a papia e mucha hòmber ku ta konosí ta esun ku a pone polisnan den un kareda di varios ora largo den un fin di siman ora ku el a hòrta un sidu kore kuné di ariba abou ariba abou te ora ku e kombustibel kaba kuné el a bin nan a logra gar'é. Wèl e mesun mucha hòmber aki dia 13 di desèmber di aña pasá a tira su tata mata. Nan a pidi un kastigo di di 10 aña p'e i TBS. Awe hues a yega na e konklushon ku e hòmber aki ta kulpabel i por wòrdu kastigá. E kastigo el a bah'é na 9 aña i sin embargo el a pone un kondishon komo ta sorry komo ta trata aki di asesinato, el a duna pone e kondishon di TBS, ter beschikkingstelling. Esaki ta nifiká ku e hòmber aki di 32 aña, na momento ku e sali for di prizòn, si sinta dos tersera parti, si e komportá su mes, e lo mester drenta un instituto unda ku e lo haya e tratamentonan pa kambia su bida. E ta un desishon hopi bia hende ta bisa TBS ta algu ku ta hopi mas pisá ku un kastigo, pa motibu kisas si e sinta 6 aña, e TBS por ta 10 aña. De tur kos ta dependé kon e profeshonalnan, tantu psikólogo, psikiatra, trahadónan sosial ku lo atendé, lo mira si ta apto i kla pa drenta komunidat sin por kousa ningun problema mas. E mucha nan a pidi 10 aña p'e, ma nan a bisa nan a haya 9 aña i TBS. Loke un kondishon spesial ku hues a pone ta ku e TBS no por kuminsá mas mas despues ku el a sinta 6 aña di su kastigo kaba. Esaki ta duna gobièrnu e sufisiente tempu pa kuminsá buska e instituto, e sentro unda ku e mucha e hòmber aki lo por bai sigui su tratamentu. Nos tin ku bisa ku tin vários hende, vários akusado, personanan kondená den den sintá den kia ku ta sperando pa haya kupo pa wòrdu atendí na Hulanda, no na Aruba, so na Aruba nos no tin instituto.